Jamban behajat nya lah. Benung ku behajat nya ninga bunyi gelang kaki baru. Tu pintu tu uhh dinding nya ditu dinga ku. Jalai kitu jalai kitu jalai kitu baru ku pintu. Ketuk pintu nengguai ka ku laban Iban agi aneh kami ditu. Ketuk baru enda enda kisah ko ke si ke nundi. Last sekali ketuk bala balat ditu. Tekenyit lah ko kita ko agi mamai tekenyit. Lain tu aku dalam ati ko. Aku cuma sempat ngambi pengawa ke nyuci. Balik ke atas. Nemu ka faham ulih sudah imagine ino talent yang ngena ngena ah pasal nya ari atas dinding nya. Aku lalu jam dia megai tu megai pengawa iya tanda kata sampai pengawa tu beleka baru ku sedar baru. Bercerita malam Betusi jerita antu Ngasuh nyeregu Ba baruh pun kayu Senayau nyeregu Taja enda dipeda iya sigi bisi ditu Anang nuan nangi besampi dalam ati Anang takut anang lari kitai semina bekunsi Senayau nyeregu Senayau nyeregu Senayau nyeregu. Okey, begulai baru kitai ba dalam Senayau Nyeregu Podcast untuk episod ke 26. Hmm. Kita agi berada ba lokasi yang sama. Yang sama. Ya, Tempat betul. Yang sama. Tempat yang sama. Cuma orang yang berbeza. Berbeza. Dai buah gagau nilai ke atas kia ko aku. Lantik mata. Mai mata. Okey. Okay, kita minggu lepas kita bisi cerita. Ya, yeah, betul. Ke minggu lepas lah. Hari-hari berapa hari? Hari hari go go ah, hari. Hari ngai go go. Hari yang agak go. Okay, kita bisi Sikar Mayau dah begulai dengan kita. Nah, baka biasa mm-hmm. kita meda eri muka. Ya. Confirm-confirm kita lah. penemu. Temuai. Siapa sikit, temuai? Ah, sikit ah, lelaki. Sikit lelaki. Sabar dulu. Sabar dulu. Anang gua. Laki empu empu ah, madah. Siapa nama ya? Ah, siapa nama ya? Hari ni penatai ya. Okay, terus ke budaya kami berdalam Senayau. Nyeregu Podcast. Okey ah, begulai baru kita eh. Dalam Senayau Nyeregu Podcast. Baka ke temadah kami duai tadi bisi temuai istimewa. Istimewa lelaki lah. Lelaki. Ah, lelaki. Ah, laban lelaki belama amat tau. Ya. Nasib jika bisi datai. Ya, betul. Ah, bisi temuai indu. Hmm, tu kita tu lelaki, Lelaki. betul lah. Indu lelaki, Siapa indu yang lelaki. Kita begulai enggau Bro Max. Oh. Tangga Mac Miller. Ya, Ah, Bro Mac betul. lah kami dengar nama pendek, nama famous ya. Nak Ah. tidak. Penatai asal Penatai asal Ah. hari ni bro. Ari Sungai Pak Kenawit. Orang oh, kena orang wait. Kenawit. Oh, orang putih madah orang cannot wait. Ah, cannot wait. Bisa orang Kenawit. Bisa orang Kenawit tu komen. Ah, komen. Ah, Ah. okey. Terima kasih kami dekat meri bisa. Terima Terima kasih kasih. kena bro. Lepas dah Okay. datai ke Terimpu ba dalam podcast kami dua ya. Okey. Okey, jadi uh, tu kira ke nuan kira ke temuai kedua ba Sibu. Ya. Gulai dengan kami Betul. dua. Lepas gambar tu kami dua ya lokasi kami dua ba Kuching. Ba Kuching. Ah, Temuai hmm. kedua ba Sibu, temuai ketiga tahun 2026. Betul. Hmm. Ya. Salah tu kata dia. Ini mesti nama hati ba. Tiba. Okey, jadi bro, berapa tik cerita kat dikongsi dengan aku? Ah, cerita hari kumpu pengalaman kumpu tiga ya siti dah lagi. Ah, kisah hari kawanku. Okey. Ah, okey, aku rasa kita pun tak sabar kak nanti nama cerita Ya. kat dikongsi ya. Cerita keterubah. Jadi kita sama-sama mulai dengan untuk cerita keterubah. Okey, itu cerita pertama tu nya maya aku lagi form form 4 kena. Aku maya school sebab memang aktif aktiviti gereja kena. Okey. Hmm. Lemai nya mulai school aku memang akan hari-hari pergi gereja untuk praktis lagu kena hari Minggu. Oh, okey. Hmm. Praktis gereja lah. Ya. Dia nya datai ku ba Hmm. gereja nya. Baru masuk pagar lalu meda bala missionary benung training ko. Okey. Sida memang training dia dalam masa sebulan. Ha. Nya enda kisah lah laban sida ngai ngachau sida. Sida memang benung aku nemu sida memang benung training deh. Oh. Lalu masuk aku ngagai hall baruh dia. Practice practice practice. Tiba ujan nyala. Kan kitai memang nemu enti ujan nyala sekejap aja. Oh okey. Tapi ujan nyala lemai nya sangat-sangat lama. Lama lah. Ha. Iya enti ku ngetu enda ngetu, enti ku ngetu enda ngetu. Sampai ngetu. Ngetu ja ujan datai van. Genyit lah ku. Memang laban endur nya memang enti hari biasa nadai orang datai. Datai van nya sangkai depan nya peda ku keluar bala missionary tadi. Ah. Nanya lah ku sida ini kita ku. Sida bisi program ba rumah panjai. Menua ni ingat tu. Oh. Tapi sida luar. Ah, ah. Meh kita kin. Hari kemari. Sapa lah daripada ke batas tadi. Ah. Meda sida enggau suara sida sekali lah. Peda Ah. dinga. Ninga ninga sida berandau. Kan aku datai sida aku meda sida berandau ba beranda da. Oh. Memang berandau ti diri. Tapi sida enda menda meda aku. Nadai nadai membelakang ke nuan reti Hmm, iya. ya. Ni jam mai nya. Tiga lebih ke nya. Tiga Oh, lebih lemai. lemai lah. Ah, lemai. Masa nya. Lu Ah, hujan lah ya. hujan lah. Udah nya. Enda dah kisah lah kalau laban nadai nadai perasaan takut pasal utai bukai nya dah. Pulai ko. Pulai pulai. Pagi pi lemai pi lah datai ke baru. Tiba-tiba brother ari Sabah nya madah ngagai aku. Lawa deh kemari ngai nanya aku ke. Eh. Malam kemari ke ngai nanya aku. Iya mandai ke baru ah. Ba jamban nya bisi cubicle nya. Ah okey Ah. okey. Betul ah. Iya benung mandai, mandai ba luar. Aku keluar ari cubicle peda ah. Nyeling iya baka nya. Eh. Tanya aku, aku enda nyaut ne aku ah. Nah. Nya lah aku mayuh pengalaman yang aku aku menyerupai enggau orang menyerupai Oh. utai nya menyerupai orang. Oh. Ah. Nya pengalaman pertama lah. Oh, oh. Ah. Okey, okey, okey. Pengalaman kedua aku ai aku udah kerja aku ke aku khusus ba Bintulu. Enti nitih aku siko ja ba hotel meh nya tapi laban bilik enda chukup pasal bisi siko da enggau aku dia. Pagi nya laban aku enggai laun tumu ku tumu tumu meka ari Sibu datai Bintulu lalu chukup jam lalu enggau kursus nya. Udah habis kursus semua lemai masa pulai hotel aku dulu iya dudi. Pelik ga jamban ne. Faham ga? Tu katil, Okey. tu tandas, dalam tu tandas. Mm-mm. Tapi bas tu bisi cermin. Eh. Ah. Cermin yang ari dalam boleh beda keluar. Eh? Dalam Hmm. keluar enda boleh beda ke dalam. Ah, Wan dalam. ah. Tapi bisi tirai lah. Oh. Ah. Oh, jenis pintu jamban yang Pakai pintu cermin. cermin. Ah, Oh. cermin. Nang cermin, cermin. Cermin mua kita nya lah. Bukan cermin tinjau nya, cermin cuma Cermin. cermin rumah nya. Cermin dinding lah. Ah, cermin dinding. Ah, cermin Ah. dinding. Orang ari luar, orang ari luar jamban nya. Enda boleh Enda boleh enda boleh meda kitai. Oh. Tapi kita Tapi, meda ah. orang dari luar, Ya. kita dalam jamban. Ah, Nai, lek ga jamban nya. ba bisi lansia ke dia, lansia dia dua lapis. Bisi yang keluar tu yang ke jenis tebalnya, Ah. Okey. ke dalam nya jenis nipis ulih dia Ah, meda ah, luar. Ah, ah. Buka ku dia ke tebal nya ulih peda lah dalam. Mm-mm. Biasa kan kitai utai nadai jarang jarang bisi ba rumah kitai. Excited kitai dia bisi benyaman bisi bathtub. Mm-mm. Ah, Aku relax lah main telefon da, berendam dalam bathtub nya. ah. Mm-mm. Ninga ke bunyi pintu terbuka. Oh iya nya ka aku. Oh. Dah datai dah datai deh ya. Kakau nyawat dah. Ah. Peda lah aku bisa eh, senaya ya. Ayat. ya. Ah. Oh. Dah nya. Nah lama dah nya. Lama aku lagi dalam dah nah. Masuk baru ya. Dengar aku bunyi pintu ke tadi. Bukai keluar makai kini aku. Ya nada madah aku nama-nama. Nya habis mandai semua. Dah malam. Lama aku. Sebedau pulai nya sigi deh makai dulu. Ngalih ku tinduk. Kira enda tentu lama lah aku udah telelap ninga pintu buka aaa balat balat iya empu empas pintu tutup tekenyit ku tekenyit meda iya iya enda nanya aku aku enda nanya iya tinduk baru lah ku tinduk berasai iya galek sepiak ku. Kan ti kita galek kan. Ti orang bisi galek kitai berasai kitai aaa. Enda kisah lah ko iya laban iya lalu tinduk semua. Jaga ketu ko. Kena chok tinduk aku lelak ko. Ya aku baru. Ringat deh kitai ke tinduk ke jauh nya. Deh tumbuk ko lagi ko deh ya. Ngetu ah. Di di dinga ko bunyi iya nempap baka kitai ringat eh baka sida enti kita orang nya nang layan kitai kitai ringat. Tempap tilam eh. Nah, baka nya lah keadaan nah. Tinduk enda kisah lah aku tinduk. Pagi nya sebedau mupuk ke Sibu. Chat agi aku. Lipat lalu baruh lagi ke. Ba baruh hotel ke ba aku. Dani ku memang udah nadai ya. Pikir memang dia baruh laban. Aku dani lalu meda chat ada. Mandai-mandai semua nurun ke baruh. Sore enda ulih enggau ditinduk malam. Eh. Maksud iya nadai pulai kia. Ya. So dua kali lah aku kena dalam aku ba hotel nya. Pasal ratai yang nadai ukai ke nya iya. Ukai ya. Iya sigi nadai nadai ke hotel nya iya. Eh sigi nadai enggau dalam bilik nya. Nadai. Nadai adi. Oh. So iya amat begulaman yang mayuh ka nyaru orang nyaru. Nyaru. Nya munyi ku cerita tadi iya mah. Baka iya tu. Iya ulih nemu utai nya nyaru. Bisi orang ulih meda, ninga, apa ngasai. Hmm, bisi ga. Nasib ke nunda lu maya nya lu malik agi. Oh, laban eh sangat-sangat lelak. Dia di kacau-kacau pun aku enggai deh. Ah. Maksudnya gelap endar ke ataupun bisi lampu-lampu? Gelap. Laban aku ti tinduk memang ah. Oh. Sekali maya yang muka Muka pintu nya. Bisi. Nya meh aku ulih meda iya datai nya. Oh, oh ya ya. Ya ke first maya no bathtub tadi. Bukai ah. malam nya. Malam nya. Ah. Oh. Kan ba luar lorong hotel bisi lampu. Ah. Buka aja aku ulih meda. Ya ya. Ya. Adakah iya empu bayang-bayang iya tinggi kah? Tinggi bukan ni besar. Enda memang tubuh iya. Memang tubuh iya. Ah. Oh. Bayangkan ti tua dalam keadaan Ini Ya, ini ti di kursus Malik ini, eh. ti di kursus tiba-tiba lah. Ah. Ti bisi roommate. Kono Oh, ya. padahal sepanjang minggu nya ti nadai roommate. Dah ada roommate. Tinduk agi enggau iya. Tinduk agi enggau iya ri. Jangan juga kau tu. Kira kena nadai. Okey, jadi nya cerita pertama enggau kedua. Ya. Nanti Ah, pertama enggau kedua lah ba segmen keterubah. Keterubah. Okey. Jadi kita bertenang dulu. Oh ya. Kita tenang dulu. Wow, oh, oh, dah beri seram. Ya, beri ya, seram ya. Aku nai lengan panjai tu. Boleh tahan. Enti sudah udah tak Ya, udah tak sudah rumah. Nya tua masuk dalam cerita ya. Ba ya. Ah. Udah ngasain aku luput dia mah. Aku lama udah luput nanti aku pakai ya. Ya. Saya berbola. Ya. Okey, jadi kita ngetu dulu ba segmen ti keterubah. Keterubah. Lagi kita begulai baru ba segmen ti kedua terus ke pulang kami ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kita ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. untuk segmen ti kedua. Kedua. Okey, jadi Datuk kitai jam kitai nyu semakin larut malam Ya. munyi ko lagu. Okey. Pukul 12. Suasana kami ditu pun semakin menyergukan. Makin sunyi. Ba kata aku madah ba episode Jessica, nyema kita bisi peda ke utai, tauka tedinga ke utai. Ya, kita tau komen. Tau komen, nya adalah bonus untuk kita. Ya. Laban engka kita bisi mata istimewa, kami dua iri nadai mata istimewa kai bula. Ijo enda aku ngai ku. Okey, jadi Bro Mike tadi dah berkongsi ke duit cerita. Ti berkisahkan orang nyaru. Menyerupai. Menyerupai, nyaru. Nyaru lah. Ya. Ya sama ada orang nyaru nya dia, utai nya nyaru nya dia atau ke utai nya nyaru nya di orang di Kelana. Ya, Orang ke semak ko ya. Okey. Jadi kedua tu cerita pasal nama kini? Tu aku empu meda utai nya. Wow. Alright. Tanpa membuang masa, kita teruskan. Tapi cerita tu international empu. Oh, nak lama. Oh, okey. Aku habis school 2018 lalu enggau missionary ku. Ha. Aku 2 kali, 2 tahun berturut agai Cambodia. Tahun pertama, tahun kedua nya aku kena. Ha. Maya kami datang kian benung Khmer New Year. Tahun baru sira pun tahun baru lah. Ha. Gawai katanya. Lemainya kami ngau perayaannya betim-betim air. Ha, imbu-imbu air. Mulai sikit dah. Lemai-lemai meh. Tanya ke mandai semua makai. Asu orang hati kedirek kami dah nya ngantek program pila. Jadi aku telah pada lelek. Lalu ninduk kedirek, udah makai semua ninduk kedirek terus ko. Kami empu dom ya sangat-sangat lama. Katil tu muka katil kayu, adanya alas tikai aja. Kayak bumban. Ha. Kami kongsi satu bilik laki induk, laki sepeto induk sepeto tangan kaki. Jamban sitik je din. Jamban sitik je. Malamnya aku mesti ninga bunyi loceng kaki ya. Ah, jalai. Nak kisah lah aku laban kami sebilik ngobrol lalu rindu dah. Bisa je kawan ku ngena loceng kaki mainnya. Nak kisah. Aku tiba-tiba pedih perut mainnya. Ni ada melawak. Kan tempat sedak adin memang Pedas-pedas. Pedas-pedas. Ah. So, apa aku gila pedas dah. Memang lahap lah aku makan itu pedas din. Ah. Jadi malamnya aku tiba-tiba pedih perut. Jamban ko. Dalam dalam aku memang sangat-sangat ngantuk, sangat-sangat lagi ketinduk. Mai diri ke jamban. Berhajat dah lah. Menung ke berhajat nak. Ninga bunyi gelang kaki baru. Tok pintu, tok dinding ya. Dito dinga ko. Jalai kita, jalai kita, jalai kita baru bawa pintu. Ah. Kalat ya. Ketuk pintu. Nengguai aku, laban Iban lagi aneh. Kami rito. Ketuk baru. Nak kisah ko. Kasi kenundai. Last kali. Ketuk bala-bala pintu. Kenyit lah aku bagi mamai. Kenyit. Lain tu aku dalam hati aku. Aku cuma sempat ngambil pengawak ke cuci. Balik aku ke atas. Nemu kah faham? Boleh sudah imagine Inok talent yang ngena ngena teka. Ah tekanya hari atas dinding. Aku lalu jam dia bagai tu. Bagai pengawak ya. Tanda kata. Sampai pengawak tu belakang baru aku sedar baru. Ya, pengalaman Dedin. Mulai ku hari hari kemudian kita aku lu demam. Demam yang sangat-sangat begini, nak kalak demam masanya. Sampai pedis kepala yang Lain lah. Dia nak boleh tahan. Dia kan kebut kena pedis, oh. Pedis. Ah. Tapi nada nama-nama lah. Ya. Cuma boleh dia ubat ngau ubat hospital. Ke aku juga kalau kesal takut Kesal, badak ya. Takut Ah. trauma. Cuma Ah. kan ni pedak ke masanya. Nak kata aja. Cuma aku jelas semua ya. Nada ukai Bukan bakal menu. Ukai nada mau pecah, nada mau pecah. Cuma pucat ya senyum Hey. Ya. Yang ngena kayak tradisional sih adin. Ini Ya. peninggi di tiang itu tadi. Tinggi sangat-sangat tinggi. Ah, apa kan dom lama. Tinggi. Nah, mula kini kini kaki baru ada terangkan kena. Ya. Ya ke jadi tanda tanya aku, itu kayaknya tinggi dia nama. Sampai berkenyang. Ah, ya okey boleh berkenyang. Ah, ya Baru tu. tahu. Pansut ku, udah aku cuci-cuci semua. Pansut ku, lalu selibung dia aku. Malah kawan Sampai aku pagi. tanya, Baru kawan aku pakai lagi tinduk tak? Tinduk bagi yang sudah. Aku pun nada nada hati kan ngeriak siapa-siapa dah. Udah aku takut. Dan ada cerita aku sudah lepas apa? Hari selepas baru aku bercerita. Tapi si kau ja Lepas dia berada jaga. No ke berbasuh tadi. Lu pansut? Ah, Bisi beda lagi ke? nadain. Nadain Sikit dah lah balik ya. Ah, tak balik lagi. Dua tiga kali balik. Tetep bat ketil jalu. Itu semua terus. Aku mungkin ya ke Ngacau baru lah. Ah, ngacau perasaannya kenapa ke? Ka memastikan utai nya. Nadai lah. Nadai lah. Memang lalu Laban aku udah set sikit ka, set untak sikit ka lu ke kata sikit. Ah. Tapi masa terang nang lampu terang ke apa ka masa bisi melap malap malap lah, malap. Jaman nya jauh ka rindu kita tinduk. Enda, entu jauh. Jauh. Iya nang kita begulai tinduk dia. Heeh. Kaki betumpu kaki kena tadi nah. Ah. Jamban nya dia. Ya. Jamban tapi jamban nya ukai menunga kami sia. Kin ke tunga ke ru indo kin. Oh. Ah. Boleh kebayang kan. Nya pengalaman Naik buah aku. First aku meda. Kita balik ke atas. First aku meda tanya. First and last lah, nak minta meda tanya ge aku. Oh. Ya, nang. Ngai minta ge. Aku luput ya aku iri. Nya sebut ngundai luput. Enggak aku nanya ke rupa ya baka ni tadi tapi yang madah yang mua pucat. Ah, pucat aja, pucat yang senyum. Sampai begini. Nah, Okay. Nya ke apa pengalaman ya ba eh, Madrid Kemudian. Kemboja. Ah. Jauh yang ngambil pengalaman. Aku memang pengalaman tu. memang Oh, ya. memang aktif dalam aktiviti gereja aku mainnya. Oh. Ah. Nanti aku nak ketemu ke ex aku udah jadi padri aku. Oh. Iya. Janganlah begitu. Tidak. Alright. Ya, Okay. pengalaman ketiga. Ya, Ah. segmen kedua. Segmen Cerita kedua. Ya, walaupun Pengalamannya. ringkas tetapi sangat Ya. menyerukan. Sebab tiba-tiba ya dah pada kau dah ngekak ke Aku sigi nemu sigi meri ku jam sekarang. Ya malik aku tebak. ya dah ngekak ke handphone ai. Aku pun ya ke, secara menunjuk aku nemu. Ya. Masih mau bisik dan so Okey, Okey. jadi ini kita gitu dulu meri masa untuk bertenang Nah, dulu. bertenang dulu. Lagi Ya, kita aku bergulai ingat. baru. Berdalam. Saya Nyeregu Podcast. Alright, begulai baru kita ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. Ba segmen ke penudi kita ba episod ke 26. Kita gulai ngobrol back tadi tu. Okey, orang yang sama. Orang yang sama udah. Okey, ya dah berkongsi ke cerita tak cukup ngasuh nyergu. Walaupun yang ringkas sangat nyergu. Sampai kan aku pun terbayang begini Ya, betul. Dah lah yang memang target aku malah aku. Sebelah hari aku dah faham lama belum kau tengok aku kah? Tu kira pengalaman tua lah ni dengan cerita bak luar kawasan Malaysia lah maksud. Tu. Ini di sini bisa tanya. Ya. Minat agama lain dah suka. Ndak sama. Ndak sama kau kita kita hebat itu. Aku kepada kita lah tu aku nyelepak mimit lah. Tapi aku mendak cerita-cerita seram orang putih ya. Nah takut ku. Terus terang ku pada laba utangnya dah dia tahu. Ya. Oh jadi dengan suku Bresta Induan kata aku sistem Melayu. Takut ku. Laba utangnya bisik dia tahu. Nya nyarti ya. Nemo lah oleh hangge menor putih tu orang kat bukan. Malah izin. Nak salah cita-cita. Ya, cita-cita. Azam. Sampai interview kemudian drop. Wah. Tiba-tiba ngagak buat New York. Ni nemo kita akan mendak dia yang kelainan ke tempat bah. Mai tu ke segmen tu bangangan. Okey jadi kita terus kawak kita bergulai dengan baru bro bak cerita tik ke Okey. Kisah tu ya kan tu kawan ya tapi ya anak buah kepada iparku. Indo tu. Tapi si rapat engkau lah geng gosip. Nya yes, memang sebenarnya memang bisa mimpi nama ni ya. Seminggu selepasnya kenanya. Malam seminggu lepasnya ia berjalai. Bulan penuh ia datai. Jalai benda mimpinya dah keluar lama. Nah kisah lah ya. Jalai keluar ngirup dengan kawannya. Ngirup semua. Kira tengah malam kena pulai. Tanya kawannya, boleh kini dek ke? Boleh rumah dek? Boleh rumah dek jalan kepada kawannya. Datai baru rumah kawannya. Sempat main handphone saya sebab berandau. Dulu tinduk. Kawannya lama ke game handphone. Dudi baru ka lelap kawannya. Ninga bunyi kukut ngeraus. Ngeraus si lama. Tarik ya, tarik kawannya jari ya. Lawannya kena buka kawannya apa ya? Udah muai, oke muai ya ge. Semua utai bukai nya. Dah nya kawan iya nya lalu mai iya pulai ke rumah iya empu. Baru masuk kereta. Keluar baru iya. Paksa kawan iya nya nemu kening jari engkeh ba pintu da. Tikup ke amat. Medis diri baka ke enggai enggai anjung pulai kin lah. Anjung pulai ke rumah iya. Udah nya udah kawan lepa jalok kawan da pintu. Ulih pulai ane laju-laju tu aku ya. Udah kawan nya sambil ngeramek jari kawan nya. Datai ba simpang laban nasib suai nama enda laju. Paut da steering. Oh. Nasib suai enda tebabas ke. Datai ba rumah iya. Madah kawan nya ngagai bala enti iya call semua. Mula enda pechaya. Bala enti iya. Sama dia nganyu video baru bala enti pulai ke magang. Pulai ngeseh iya. Malam nya sigi mula datai berumah tu ari empu tu. Mula datai rumah buka pintu belumut ja rumah peda. Meda bayang-bayang chelum semua. Sigi udah sigi udah sedar nak sedar lah munyi ku iya. Iya pun malam nya cerita malam nya iya empu kurang ingat. Hari selepas nya uhh pagi mandai ah mandai ne nya madai ah laki ba atas biak ari iya meda ba atas begari mansut enggau indu bukai baru ah keluar keluar ari rumah meh. Enda kisah lah laban perkara biasa nya. Gare masuk rumah mungkin jalai lah. Nurun mak dek ah, nurun ke baruh ke dapur. Meda ah masuk ari bilik mandi. Dah nya. Hari-hari nya meh sigi dah enda nyamai enda nyamai ati. Galai eh semua semalam-malam. Dah nya. Is, tapi iba pending sentiasa bisi bisikan ngasuh oh, mandai. Ah. Orang dah nya mandai ah bebir mandai. Orang kini mah sida anti ya ngiga ya nadai ba rumah ya. Eh. Kan dia bisi apps nama apps location nya. Ah, tracker nya. 4 5 jam ya bejalai ba kawasan perumahan nya. Oh. Ah. Orang ngiga ya. Nadai temu. Sekali aki iya meda ba bila mandai benung main tai iya empu tai darah kutu. Oh. Ai. Laban tai nya depan mata nyadi. Seram lah. Ya, ya, Takut ya, dan. ya, ya. Dan nya Mayang ke ini ya, ya baik ke hospital semua. Dah, dah berapa hari nya. Lemai ka discharge nya. Laban doktor madah ada sakit nama-nama dah. Ka discharge. Orang randau ya, ya ya. Udah nya tiba-tiba iya ka nyadi baru. Ngangau aki kawan aki kawan dia tadi nemu berubat. Oh, nemu berubat. Eh. Ah. Asuh orang kia ke kawan dia nya, tapi kawan ke nya. Nak jauh lah, nak boleh kia. Video call. Okay. Video call dah sampai-sampai semua. Nya baru yang mutah. Saya coklat. Ya, bukan bukan tapi coklat pekat, Pekat. tapi bukan darah. Oh. Ah. Kita mutah semua. Nya pagar pagar ke kawan dia ya. Nya baru yang mana. Dalam berapa hari ke Sik dia duduk kali ke dak. Tok cerita tok yang pertama tok kedua nya seram ge. Laban dia mayuh kasar ge ya. Oh. Ah. Tapi kedua nya aku nantu ingat cerita Oh. dengan jadi kerusi. Oh, ya. Ah. Ada utai ke ngacau tadi. Antu bujeng. Parai sirin ba kawasan perumahan nya. Ka ngambi ka nunang Ambil ya, Ka nunang ya. Ah. Nya ke tai agi tinggal ba tubuh iya. Oh. Nya ke udah dipansut ke ah, pasangan laki indu ke ngambu ke anak. Oh. Jadi iya iya mimpi nya Surya iya iya mimpi nya nama mimpi iya bisi menusi kita ka. Aku enda berapa ingat nama mimpi asai ke mimpi patah ngelek ka. Oh. Oh. Ah. Tapi nak kiruh kenya lah. Lepas tak jauh dah lama dah seminggu kenya. Oh. Nya nak kiruh ke. Ya cuan maya ya pansuat nya maya dah kain. Ah, bulan penuh. Oh, sigi salah ya. Salah salah kata orang salah masa ya. Ah, salah masa. Ya, maksudnya. Ah. Apa cuncun ya. Aku baik kita tak ada dia pun nusi. Dia introvert. Oh. Ah. Ya, bisa ditolak. Bisa ditolak. Bisa. Oh. Dia tu lagi bisa kena kacau punya kan, Lai? Ah, so far puji Tuhan kena raya. Oh. Lama lah ya kena tanya. Seminggu seminggu kena, lama kena. Oh. Kira bakal kena di semayang semayang kau lagi bisa kena bimit tempias mimit itu. Agi. Oh, gitu sini. Dalam masa seminggu ya, sentiasa di ubat orang dah. Mayuh, mayuh macam cara orang kena semayang, semayang bangsa atau Oh. Ah. Kedua nya ke. Nah, nah bukan cerita kena. Ya. Ah. Tapi nya pun dah nya. Kira ke muti Ya. ni nya tadi. Oh, sampai nama bermain yang pu tanya tadi. Ada rakutur. Ah, lupa aku. Sebenar suai pulai nya. Ngetu suai ba 7A meliai. 30 minit ya depan saya sengaja. Ui. Tanpa orang orang ngangau ke kawan nya ngangau ke mendak terlalu lama. Oh. Lalu irit kawannya pun. Bayar selalu pulai suai. Tak darinya lah ya, ya lain semua. Bisi kenya lah, nang bisi Memang dah kena dulu. Memang dah kena dulu. Nitih pulai. Tanya ke namanya ngambil ya lah. Ngambil ya. Ngambil. Ngempu ya. Mula dari pasangan Ya ke kena second time nya. Saya kena mitek ke utai kacau ya. Aduh. Oh. Ngau atau induk sekali. Oh. Oh ya sikit mudah. Bukan yang lemah semangat. Ah. Lemah semangat. Kawan nanya ndak kena kacau lawan bisik pagal. Ah. Sedua ya sama-sama rumah kah? Nah. Tapi sikit kawan nanya belum mana ya. Saya best friend. Balat lah ya mencederakan diri ya, Mek. Balat diri. Ya ke batuk jari. Oh. Ah, balat bireh jari ya. Oh. Di maya dah ngelata aja. Dia lah. Pedisnya yang pun ya yang ngasai ya pedih tapi ya nak boleh berjakok semua. Ya ke berjakok asal ke terkancin mulut Oh, ke. ya, ya, ya. Dileh ya melipat dalam dia ke. Eh, apa nyuyu kaya gitu. Ya, ya. Empu tubuh. Empu tubuh, Ya, dah ya dah dikuasai utai. Utai, utainya. Bapat dua, ba ya ke kena dua aja. Barat ge. Orang berumah na boleh nak geng ya. Na boleh ngetan ke. Terlalu balak. Terlalu balak. Sampai ya berjoget. Eh, Ah. sampai kenyok ni. Ah. Siah mai. Tapi syukur lah ya Datuk dah. Okey, Okey lah. okey. Ya lah. Ya dah. Hmm. Kamat laban ya lemah semangat. Lemah semangat. Bisik-bisik ke jenis Ya, orang senang. yang mudah. Mudah kena. Kasihan kita minta orang kena. Ah. Ya me bisik orang Engkau nanti no mai ya, ia kan introvert ya saya ya pun aku rasa ia takut nangi kat bes, Ya. ia kat show. Ah. Ya. Tu tadi aku nanya saya cerita tapi aku rasa bersalah. Tangi ke yang mungkin lain. ya agak trauma Ah. Oh. nyebut tanya baru dah. Oh. Tapi aku tadi pada aku kak aku malam tu bisa shoot ngau senayo nyari kau aku pada ke. Oh. Oh, okey ke. Oh. Ngasuh Ngasuh lah. ah, Ah. saya ah. Eh, ngagai ya. Terima Kami kasih. ngarap, kami ngarapkan gerai. Ya, betul. Sepenuhnya lah. Ah, Harapkan ada tanya kacau. Ya. Kasihan ya. Jadi, Eh? Boleh cerita ada cerita aja kunci aduh, walaupun yang ringkas sangat-sangat Tapi ya lah, menyeramkan. ya memang ngasuh tu namanya. Ibu, ada kita ketu. Kau. Pada rendah aku nak kenal dengan panyai. Masuk dalam nyampu cerita tu. Ah. Eh, jadi terima kasih dengan Om Bro Mac. Ya. Okey, Kapan dah sama. berkongsi Kongsi ke cerita. cerita. Dia cukup langsung nyerku. Berapa cerita? Empat nak. Empat. Empat cerita. Empat. Buat Macam-macam tiga segmen. jenis pengalaman. Ya, pengalaman. Ke, tanya, tanya punya cerita dikongsi ya, cerita hari orang tapi mereka ya nyulang mic tu dalam Ya, ceritanya. betul, betul, betul. Ah. Okey, jadi. Kitai nama nyamuk tu nya kita. Kita selimat keluar dari nyamuk tu majak kau. Ba ya bejal. Engka bekerja sejal. Okey. Jadi uh, kita semua uh, terima kasih lah pada bulan kami diary sampai ke episod ke-26. 26. Okey, terima kasih ngagai orang Sibu ke bisi respon mega yes. kami dua ya nyamak kita ke bisi uh, ati deka bercerita kita tahu salah. Ah, nadai salah kita tahu. Untuk next kami boleh ah, Sibu baru. PM kami dua ya. Atau ke enti bisi nyamak kita bisi cerita tapi kita nak nemu pening kat bercerita ya. Kita tahu DM kami lah, uh, DM kami. Senayau Nyergu podcast at gmail.com. Setakat tu sangat mayuh cerita hmm, cerita. dikunci. Tapi nak kami dua hari berdua bisi awak dekat nyerita. Ila kami dua nyerita. Ila kami dua nyerita ya. Okey, sabar kita. Sabar, sabar. Okey, jadi Bro Max sekali lagi terima kasih dengan nuan. Okey. Harap ke uh, kita semua ke udah ninga cerita Ria lagi bisi cerita dalam ia bercerita tadi bisi kita udah terselit pengajaran. Ya, betul. Uh, nama te patut nak adu nuan uh, maya nuan beketuk kenya. Ya. Okey, jadi Kelebah bercerita tadi anak kalau makan teh pedas. Eh, kepada perut. Lali tengah malam. Bertemu kami. Okey, okay, aku tu. Aku tu dia. Okey, jadi kita semua teruskan gulai dengan kami dalam Senyap Nyeguk Podcast. Anda lupa follow, Betul. like, like, share, comment, subscribe. Paling, paling penting. penting. Ha. On butang loceng ha. ngambil ke kita nerima notification nyemak kami diary bisik ngepost ya. cerita seram ti baru. Okey. Nak madah ke bakal depadah ke berduai ba episode ke lepas. Datai 10,000 subscriber. Kami dua bisi hadiah istimewa. Oh, untuk orang followers ya. Followers ya ke setia begulai dengan kami dua hari episode komen komen positif. Positif. Kita tak mau pun komen negatif. Tapi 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 berdua. Okey. Kita ke ya ila dan ila kami dah madah lah. Ya lah ila kami dah madah lah. Yang penting komen positif. Komen yang murni-murni. Ingat datai 10 Tahun 2026 tu mau mas lah komen madah boleh kerja aku Iban penuh. Boleh kerja aku tu. Kenapa kami dari tu ke cikgu bahasa Iban. Tapi yang kedua kami dari spesies campur eri terus campur campur Cina. Contoh. Contoh. Aku campur budaya contoh. Ya, right. right. Okay, jadi sekali lagi terima kasih kepada kami dua ya ngobrol Mike mega. Yeah. Okay, kita jumpa lagi di episode yang seterusnya. Terus ke kami berdalam Senayau Nyeregu Podcast.